ale Litecoin thona spin chua dan kan sei le dona ama saber in description a khan link karon da link a khan kan metanga kan lutanga chuanin tikhian alo langanga Litecoin giveaway tikhi kan install anga kan download photanga chuanin install doni hi Litecoin hi Satoshi nuai khat kan nei khanin thole ni piang Tuesday ni piang in kan trust wallet a khanin anon Patreon doni chuan install meka install zo khan kan open nga langa open nga Arrive open nga phone hi muang lu tukamo ati zung thei lo ani chuan agree kan metanga chuanin ta khian kan Gmail kha @gmail.com ti kha kan chunga submit kan metang chuan ta khianin trust wallet a kan Litecoin address kha kan va copy angai dona chuan kan back chuak anga trust wallet a kan valu tanga khami kan trust wallet a kan address kha kan va copy angai dona ni chuanin trust wallet a heng kan luta chuan anoi add token a hian kan metanga chuan Litecoin LTC ti kan search anga ki kan onanga LTC ki chuan LTC Litecoin a hian kan metanga receive ti zo hi kan metanga kan copy anga kan address akhi mo Litecoin address akhi kan copy zo nuwa khanin kan wallet le anga ta khianin kan address kan va copy kha kan paste don ani kan paste anga tikhian kan submit kan paste zo khan submit kan met le anga chuanin tikhian achung ber khi sen vet tikhian kan metanga ta khianin spin price ti kan metanga voini khi spin the ani voini kan spina khimi a kan spin chua number tam zok hi kan lamei dona yes continue met lenga tikhian min da kar khat nuwa spin le thin hi awangai ani tikhian kan spin zelanga Litecoin akhi noi ber hi kan meta ta khanin ki Litecoin akhi Satoshi nuai khat kan nei tlin huna khanin Tuesday apiang in thole ni apiang khanin kan trust wallet a khan automatic in anon thun thin don ani kan spin chua Satoshi nuai khat kan nei tlin khan mo trust wallet a khan aron thun don ani anon da don ani